Ntawm sab ntsuj plig ces cov poj niam lossis cov ntxhais uas tsis tau muaj cuab muaj yig, tsis tau muaj txij muaj nkawm, tseem yog hluas nkauj xwb no ces peb yuav muab nws hu raws li nws lub xeem thiab nws yog tus ntxhais thib dab tsi ntawm nws tsev neeg ntawd. Tus ntxhais thib ib peb yuav hu nws li Tuam Mim, thib ob Lwm Mim, thib peb Xab Mim, thib plaub Xwm Mim, thib tsib Vwm Mim, thib rau Luj Mim, thib xya Txij Mim, thib yim Puaj Mim, thib cuaj Cawv Mim, thib 10 Xij Mim. Ces thaum peb hu nws tau li ntawd lawm no ces peb yuav muab hu kom tseeb ntxiv no ces yuav siv nws lub xeem coj los txuas rau. Ces yus yuav muab tus ntxhais ntawd nws lub xeem los txuas rau, xws li hais tias nws yog xeem Hmoob Yaj no ces yus yuav muab nws coj los hu hais tias yog nws yog tus ntxhais thib ib ntawm tsev xeem Yaj no ces koj yuav hais tias Yaj Tuam Mim, Yaj Lwm Mim, Yaj Xab Mim, Yaj Xwm Mim, Yaj Vwm Mim, Yaj Luj Mim, Yaj Txij Mim, Yaj Puav Mim, Yaj Cawv Mim, Yaj Xij Mim li no na. Ua li li no xwb coj los mus kawm es kom koj nkag siab rau hauv koj lub paj lwb koj thiaj li nco qab coj los muab los siv na.